Kua tīmata i a Reipa te whiriwhiri i tētahi kaiārahi hou mō te rōpū, engari kāre anō tētahi mema Māori kia whakatū i tōna ringa. E ai ki te kāhui mema Māori o Reipa, ahakoa ko wai ngā kaiwhakataetae ka tū kotahi rātou. Mō te roanga ake o ngā kōrero kia tahuri atu tātou ināianei ki a Irena Smith i Te Whanganui-a-Tara. Irena. Kāore anō ngā mema Māori mō te kī mena kei te tautoko rātou i a David Cunliffe hei kaiārahi, engari kei te noho taiapa kia kite ko wai te tangata e tino ngākaunui ana ki ngā kaupapa hāpai i te iwi Māori. Engari ko te āhua nei ka whakakotahitia ō rātou pōti, nō reira kei a rātou tētahi wāhanga nui i roto i te whakataetae nei. He tauira o te kotahitanga. I whakatōpū mai mātou, ngā mema Māori, ko tā mātou tino hiahia kia whakatakoto kaupapa hei painga mō ā tātou iwi Māori i mua i te aroaro o ngā kaitono e hiahia ana te hautū i a Reipa. I tēnei wā ko Grant Robertson rāua ko David Cunliffe ērā. Ahakoa tona rihaina i te rā nei ka haere tonu ngā wero ki a David Cunliffe i roto i te kāhui o Reipa, engari anō mō te kāhui Māori, he anga whakamua te mahi. Maumau wā kia kōrero noa iho mō mātou ki kōnei me ngā āhuatanga o tēnei wāhi mahi, ko ngā take nunui kei waho kē i te paremata. Mā mātou ngā mema Māori me puta ki waho ki te kōrero ki ō mātou kaitautoko, ngā kaipōti, ki ngā iwi, ngā take e ngākaunui ana ki ngā iwi. Ehara ko tēnei te tūmakitanga o te Rōpū Reipa te kaupapa tika kei te aroaro o te iwi Māori. Kua toro kē te ringa o Cunliffe ki ngā mema Māori. As a matter of a constitutional review that we may in future look at having two deputies, uh, a Māori co-deputy position possibly, and I think that that's a good way to reflect the very strong sentiment that we have of support from Māoridom. Tō mātou hiahia ai kia, kia whiwhi tētahi tūranga teitei, uh, tētahi o te kāhui Māori, engari a te wā ka mōhio mehemea ka, ka whakatutuki pai ai tēnā. Kua tīmata kē te mahi whai tautoko, heoi kei te pupuri tonu ngā mema Māori me ngā mema Moana-nui-ā-Kiwa a rātou kāri. Ko David Parker rāua ko Annette King ngā kaihautū whakakapi mō tēnei wā. E ai ki te Kaunihera o Reipa ka whakatauria ngā ture me ngā whakaritenga mō te whakataetae a te mutunga o tēnei wiki. Ka tuwhera tonu te wā tuku tono mō ngā wiki e toru pea, kātahi ka tīmata ngā hui ki ngā mema me ngā uniana Rapaera. Kia ora Irena, Irena Smith tēnā i tō mātou tari i Te Whanganui a Tara.